Au cœur de la savane, là où les baobabs veillent comme des ancêtres silencieux, un cri déchira la nuit de Ngolonina. Moussa, un enfant au regard hanté, murmura à son père, « Baba, elle a tué ma mère. Ne l'épouse pas, elle est le venin du scorpion. » Dans ce village où la terre rouge dansait avec le vent, deux sœurs, Aminata et Fatoumata, grandirent comme des étoiles jumelles, nées de mères différentes. Leur lien était plus fort que le fer forgé, plus doux que le miel des ruches sauvages. Aminata, dont le rire faisait chanter les cœurs, et Fatoumata, à l'esprit brillant comme une lampe dans l'ombre, était l'orgueil de Ngolonina. Les anciens disaient, quand deux rivières coulent ensemble, nul ne peut les séparer. Pourtant, sous le sourire de Fatoumata, un serpent dormait, prêt à mordre. Enfant, elle courait main dans la main, des cases de terre au banc de l'école. Leur amour était une légende, mais dans le cœur de Fatoumata, une ombre grandissait. Elle admirait Aminata, mais chaque éclat de sa sœur lui rappelait ce qu'elle n'avait pas. Pourquoi elle, et pas moi, se demandait-elle, le regard perdu dans la poussière. À Sikasso, où les marchés vibraient et les tam-tams chantaient, leur destin bascula. Aminata rencontra Sékou, fils d'un grand commerçant, dont la voix était douce comme la pluie d'hivernage et les richesses vastes comme le fleuve Niger. Leur amour fut un feu allumé dès le premier regard. Fatoumata, souriante, cachait un cœur qui saignait. « Ce n'est pas juste », murmurait-elle, griffonnant sa rage dans un carnet secret. Sékou accaparait Aminata, et les rires des sœurs s'éteignirent, remplacés par un silence lourd comme un orage. Quand Aminata annonça que Sékou l'avait demandé en mariage, le monde de Fatoumata s'effondra. Les parents de Sékou l'avaient accueillie comme une fille, offrant un mariage digne des rois et un voyage au lac d'Ebo, où l'eau scintille comme un miroir d'étoiles. Fatoumata, tremblante, félicita sa sœur, mais dans son miroir, elle cracha « Je suis plus belle, plus forte. Cette couronne est à moi. » Sa jalousie, tel un poison, se transforma en un plan sombre. Ngolonina, le devin Bala, dont les yeux perçaient l'invisible, jeta ses coquillages sous un baobab sacré. Un vent sombre souffle, murmura-t-il aux anciens. Une âme divisée menace le village. Mais nul ne comprit que ce vent portait le nom de Fatoumata. Le mariage d'Aminata et Sékou fut un éclat de lumière. Les lampes en calebasse brillaient, les griots chantaient, et Aminata, dans une robe de coton blanc, semblait une étoile descendue sur terre. Fatoumata, sœur d'honneur, se tenait à ses côtés, vêtue d'or, mais ses yeux brûlaient d'un feu secret. « Tu mérites ce bonheur », murmura Fatoumata, la main sur l'épaule d'Aminata. Les mots étaient doux, mais dans son cœur, ils signifiaient « Profite, car ce bonheur est éphémère ». Les danses éclatèrent, les rires remplirent l'air, et Sékou embrassa sa femme sous les acclamations. Fatoumata souriait, mais son âme jubilait. Ce mariage était le premier pas vers un cauchemar. 5 ans passèrent, et la vie d'Aminata fleurit comme un manguier. Elle donna naissance à Moussa, un garçon dont les yeux portaient la lumière de sa mère. Mais Fatoumata, tapie dans l'ombre, n'avait pas oublié. Un jour, elle appela Aminata, la voix brisée, « Je suis perdue, ma sœur. Le monde avance, et je suis figée comme une pierre dans le désert. » Aminata, le cœur tendre, insista, « Viens vivre avec nous à Sikasso. Tu es ma famille. » Sékou protesta, « Elle a besoin de liberté, pas d'un refuge. » Mais Aminata tint bon, « C'est ma sœur. » Fatoumata arriva avec un petit sac et un sourire sculpté. Elle cuisinait le taux préféré de Sékou, rangeait les étoffes d'Aminata, mais seule, elle explorait la maison comme une reine inspectant son trône. Elle s'asseyait dans le fauteuil d'Aminata, touchait ses bijoux, et murmurait, « Elle m'a ouvert les portes. Maintenant, je prends tout. » Bala, passant près de la maison, s'arrêta. « Une ombre grandit ici, » dit-il à un passant. Mais nul ne l'écouta. Bientôt, Aminata, toujours rayonnante, se plaignit de fatigue. « Tu travailles trop, » dit Fatoumata, offrant une tisane fumante. Cette tisane cachait Sombé, une herbe rare, douce en bouche mais mortelle au cœur. Jour après jour, Aminata s'affaiblissait. Sa peau devint pâle comme la cendre, ses yeux s'éteignirent. Sékou fit venir guérisseur, marabout, médecin de Bamako. Rien n'expliquait son mal. Fatoumata devint l'ange gardien d'Aminata, lui donnant ses remèdes, massant ses mains, pleurant devant Sékou, « Je fais tout pour elle. » Sékou, ému, murmura, « Que ferions-nous sans toi ?» Mais Moussa, du haut de ses 5 ans, voyait ce que son père ignorait. Il remarquait comment Fatoumata tenait la tasse préférée de sa mère, comment ses prières du soir s'éteignaient. Dans son cœur, une question grandissait, et si Tata Fatoumata n'était pas là pour aider, mais pour détruire? Une nuit, Moussa, tremblant, courut voir Bala. Le devin, sous son manguier, écouta l'enfant. La vérité dort dans l'ombre, petit, dit-il, lui offrant une amulette en bois de baobab. Mais un enfant peut allumer la flamme. Aminata s'éteignit une nuit d'orage, alors que la pluie frappait les murs de la maison. Son dernier souffle fut un murmure, et Sékou, tenant sa main frêle, sentit son cœur se glacer. La nouvelle de sa mort enveloppa Ngolonina d'un voile de chagrin. Au cimetière, sous une pluie incessante, Sékou s'effondra près de la tombe, tandis que Moussa, tenant la main de son père, fixait Fatoumata. Ses larmes cachaient un triomphe qu'elle seule connaissait. Après l'enterrement, la maison devint un tombeau silencieux. Sékou, perdu dans son deuil, errait comme une ombre. Moussa se replia,
trouvant refuge dans les souvenirs de sa mère. Fatoumata, elle, s'installa comme une reine. Elle cuisinait pour Sékou, laissait des mots doux, et murmurait des consolations. Elle comble le vide, pensait Sékou, aveuglé par sa douleur. Mais Moussa voyait les regards calculateurs de Fatoumata, ses sourires qui ne montaient pas aux yeux. Fatoumata resserra son emprise. Elle gérait les finances, renvoyait les serviteurs loyaux à Aminata, et engageait des alliés à sa solde. Moussa, de plus en plus isolé, vivait dans la peur. À l'école, ses notes chutèrent, son rire disparut. Les professeurs, pensant à son deuil, ne voyaient pas la vérité. Moussa, terrifié par les menaces voilées de Fatoumata, gardait le silence. Mais dans son cœur, l'amulette de Bala brûlait, lui rappelant « la vérité attend ». Fatoumata, patiemment, tissa une toile autour de Sékou. Ses gestes doux, ses mots tendres, effaçaient le souvenir d'Aminata. Sékou, brisé, s'appuyait sur elle, consultant ses avis pour tout. Une nuit, sous une lampe en calebasse, il murmura « Épouse-moi, Fatoumata. Tu as sauvé ma vie ». Fatoumata, avec un soupir théâtral, accepta, ses yeux brillant non d'amour, mais de victoire. Moussa, caché derrière l'escalier, serra les poings. Elle a tout pris, pensa-t-il. Mais Moussa n'était plus un simple enfant. La douleur avait aiguisé son esprit. Il écrivait tout dans un carnet, cadeau de sa mère, les renvois des serviteurs, les tisanes de Fatoumata, ses murmures dans l'ombre. Un jour, il trouva le téléphone de Fatoumata, oublié sur une table. Dans les enregistrements, il entendit sa voix, « Il est à moi. L'ombre de cette femme ne m'arrêtera pas. J'ai fait ce qu'il fallait. » Moussa pleura, non de peur, mais de clarté. Sa mère n'était pas morte par hasard. Elle avait été assassinée. Moussa retourna voir Bala. « Elle a tué maman, dit-il, montrant son carnet. » Bala, grave, hocha la tête. « La vérité est un feu, Moussa. Tu dois l'allumer, mais prends garde au vent. » Il lui enseigna comment parler aux anciens, comment faire entendre sa voix. Moussa, armé de son carnet et de l'amulette, jura de révéler la vérité. Le jour du mariage arriva, ironique sous un ciel clair. Les invités, triés par Fatoumata, arrivèrent dans leurs plus belles étoffes. Sékou ajustait son boubou, inconscient du désastre imminent. Fatoumata, en robe blanche, rayonnait comme une vipère parée d'or. Moussa, tapi dans l'ombre, connecta sa tablette au système de haut-parleur. Alors que Fatoumata descendait l'escalier, la voix enregistrée résonna, « Il est à moi. J'ai fait ce qu'il fallait. » Un silence glacé tomba. Les invités retinrent leur souffle. Sékou, blême, murmura, « Qu'est-ce que c'est ?» Moussa avança, pâle et déterminé. « Elle a tué ma mère, dit-il. » Le chaos éclata. Fatoumata tenta de fuir, mais les anciens la retinrent. Sékou s'effondra, pleurant, réalisant que son deuil l'avait aveuglé. Fatoumata fut arrêtée, jugée et emprisonnée, mais la victoire était amère. La maison restait silencieuse, hantée par la perte. Pourtant, au milieu des cendres, un espoir naquit. Bala prit Moussa sous son aile, voyant en lui un esprit pur. Sous le baobab sacré, il lui apprit les chants des griots, les histoires des ancêtres. Moussa, inspiré par la mémoire d'Aminata, trouva sa voie. Il devint un griot, ses mots redonnant vie à Ngolonina. Sékou, lentement, retrouva la lumière, guidé par son fils. Les anciens disaient, même dans la nuit la plus sombre, une étoile peut naître. Et Moussa, avec ses chansons, prouva qu'ils avaient raison. Merci d'avoir écouté cette histoire. Soutenez ma chaîne en aimant et en vous abonnant. À bientôt pour une nouvelle légende.